Pero, ¿qué estás haciendo, hijo? Definitivamente tú no haces caso ni me respetas ni a mí ni a nadie. Y ahora esto en tu propio hogar. A ver, viejo, lárgate de aquí, no me estés jodiendo. Estoy ocupado. Adiós, amor. Mayra, ¿qué te has creído? ¿Esto es lo que yo te he enseñado? No, jefe. Pues si tú nada me enseñaste a pistear. Mira, tú pisteas todos los días. Pero yo lo hago con medida y no llego al grado en que lo hacen ustedes. Jorge, papá, no le grites. Ven, piojito. Tú también. Lárgate de aquí. ¿Pero qué hiciste? ¿Qué hiciste? ¡Pero cálmalo! ¡Suéltame, hijo! ¿Pero qué haces, Lolita? ¿Por qué me lo andas gritando, güey? ¿Qué hiciste? A mí usted tampoco me anda gritando. Viejito, perdóname. Perdóname. Y ya no tengo a mi padre, ni siquiera sus botellas. Que te perdone Dios, mujer. Que te perdone Dios. Yo no puedo decirte nada por mi vicio, pero espero que te des cuenta a tiempo el monstruo que has ido creando. Un hijo consentido es un hijo perdido. Yo nunca pensé que fuera a suceder esto. Esto es apenas el principio. Apenas el principio. Llegó borracho mi padre, todos lo criticamos. Se la partió por nosotros y eso no lo valoramos. Nunca nos faltó comida y con golpes le pagamos. Golpes que lleva en el alma, por sus hijos da su vida. De ver que le dan la espalda, se refugia en la bebida. Se siente culpa del viejo. Cree que falló y es mentira. Anda borracho mi padre, hoy no ha llegado a la casa. ¿Cómo la estará pasando? Eso nos preocupa nada. ¿Qué sentimientos los nuestros? Eso sí es una mentada. Los que tengan a su padre, no se miren en mi espejo. No esperen a que les falte para hacerle un monumento. Nunca ignoren sus palabras. Más sabe el diablo por viejo. No va a volver a la casa. Murió borracho mi padre. Nadie sabe lo que tiene hasta que todo es muy tarde. Como quisiera tomarme 1000 botellas con mi padre.